Kas poleks tore, kui sisse kukuks kõik visked? Viiendal veerandajal tabab märki iga öeldud sõna. Coolbet, aus ja eestimaine. Tere teisipäeva. Õhtule korvpallisaade, viies veerandaeg on taas eetris ning täna veel siin ühtagi stuudiokülalist ei ole. Stuudios on Õhtule ajakirjanikud Henri Rull, Jarmo Jagomägi ja Ville Ärike. Tere päevast! Ja läheme teemade juurde. Päris huvitavaid asju on viimasel ajal sündinud sellepärast, et Rain Veidemann tegi debüüdi Itaalia esiliigas. Balti liigas on käes otsustavad hetked, kõrges mängus jätkab ka kaks Eesti klubi ning põhimõtteliselt siis Eesti korvpallurid välismaal ja Eesti klubid Balti liigas ongi tänase saate põhiteemad. Ja alustame Veidemannist. Lahkus Kalev Cramost suure kära saatel. Nüüd esimene mäng ka tehtud. Selline korralik märk Itaalias maas, 24 punkti 9 lauapalli. Kuidas tundub, kas nüüd Kalev Cramost äraminek? Arvamusi on olnud seinast seina, kas Veidemann nüüd vedas klubi alt või mitte, Jarmo? See on selline miljoni euro küsimus, ütleme, et kui vaadata nüüd laiemat pilti, siis see oli ilmselt ikkagi õige otsus Veidemanni enda jaoks just esmajärjekorras, kuigi ja et ta tegi seda sellisel ajal, kui enam kedagi asemele võtta ei ole, et siis selles suhtes see oli muidugi vale otsus, aga eks see jääb iga enda nii-öelda otsustada ja kui Veidemanni südametunnistus lubas seda teha, siis ilmselt see oli õige otsus. Ja siin on, ma arvan natuke, noh, ma olen nõus, et minu arvates ka pigem nagu õige otsus, ehkki alguses see natuke tekitas sellist kahtlus küll, et see klubi, kus ta läks, et mis asemel see mängib ja mis kohal ta seal on, et noh, siis võibolla natuke mõtle, kas ikka on mõistlik, aga samas kui natuke kaine peaga järele mõelda, siis ei, noh, ei ole hullu ja nagu väga paljud Eesti korvpallurid on ju ka rääkinud, et Eestist välja on kuradi ma keeruline saada, kas või Kristo Saage eelmine nädal siin viiendas verendas seda ka ütles. Et selles mõttes ma arvan nagu mängi perspektiivi mõttes ainuõige otsus ja kui on näiteks räägitud kui sellest pärast seda Veidemanni lüket siis, et põletas natuke nii sildu, siis ma nagu natuke oponeeriks sellel, et kui Veidemannil peaks Itaalias asjad niimoodi minema, et ta järgmiseks soovaks kuhugi Euroopasse lepingut ei saa, siis nagu ei ole olemas, ma arvan, ühtegi Eesti klubi, kes ei tahaks teda ja kuhu tal ei oleks nii-öelda võimalik tagasi maanduda, et need, ütleme, Eesti meistriliga tasemel Eesti korvpallurite defitsiit on ikkagi täitsa nagu reaalne teema ja Veidemanni sugune mees vahet ei ole, et ta läks siin, ütleme, klubi jaoks väga ebasoodsal ajal ära. Mina arvan küll, et mitte mingit sildu ta ei põletanud, et võetakse avasüli vastu. Ja iga teige ka. Noh, mulle ka endale tundub, et kui leping on tehtud selline, et ta tohib minna, siis kui mees lepingut täidab, siis ei ole mitte ühtegi moka klubinat enam rohkem. No just, et ei tohiks nagu mingi pretensioon olla, et ise on selline nagu võimalus tegelikult ju mängile antud. Et jah, noh, ütleme sellisel moraalsel, eetilisel, noh, Ma ikkagi sellel nagu moraalsel eetilisel väga ei peatuks sellepärast, et noh, nagu me näeme, see profisport on üle maailma üks suur äri. Ega mängija ei ole ju klubi omand. Kui vaatame, NBA tegelikult pigem on jah, niimoodi, et klubid teevad mängijatega, mida tahavad seal kellegagi siin 10 päeva sõlmivad lepingud, siis pikendavad, ei pikenda, vahetavad mängijaid teise klubisse, kuhu tahavad, kui mängija ise ei pruugi üldse tahta minna ja noh, siin nagu igasugu asju toimub selles äris, nii et kui nüüd mängijal endal on võimalus otsustada ja ta otsustab nii nagu talle parem on, siis ja kui ta lepingut ei riku sellega, siis noh, ma ei näe nagu mitte ühtegi põhjust siin tõesti kobisemiseks. Ja fakt on ka muidugi see, et siin palju räägitakse, et Eesti mehed võibolla ei taha minna välismaale mängima, siis et nüüd selle koha pealt ei saa nüüd küll keegi Veidemannile midagi ette heita, et haaras võimalusest ei ole kõrres kinni, et selles suhtes ka kindlasti õige lüke, et kui sa ei lähe välismaale proovima ja alusta madalamalt, siis sa ei jõua sinna tippuga mitte kunagi ilmselt. Jah, ja esimene proov on siis ära tehtud. Mängu aega üle 35 minuti, punkte 24, lauapalle 9, et
meeskond, Udine meeskond kaotas Imolas peetud mängu 65-77, aga meie mehelt tõesti kõva märk maad, nii et noh, tundub, et kui seal samas vaimus jätkata, siis võib mõne mänguga küll juba kellelegi silma jääda. Et mängu nägemata muidugi raske hinnanguid anda, aga tundub, et kui nii palju sai meie mees peale laadida, et siis võibolla see kaitse ei olnud see kõige tugevam, aga Veidemann just ise ütles ka, et see oli ka selline praegu tagumise otsa sats neil vastas, et võibolla ei olnud päris kõige proovikivi, aga see, et ta ennast pildile mängis hästi, on kindlasti positiivne ja ette võttis julgelt, et midagi pahaks ei saa kindlasti panna, et isegi see tase on võibolla nõrgem kui siin, siis sellepärast Veidemann ei pea vähem mingutama või vähem ette võtma. Ja samas, noh, ta ju ise ütles ka, et legionäre võetaksegi ainult selleks, et mängu teha ja sellest vaata vinkast ei saa ju nagu kobi seda üldse mitte tema suunas. Selles plaanis tõesti tundub, et on nagu ise täpselt aru saanud, et miks ta seal on ja mida peab tegema, et nii-öelda edasi ja kõrgemale pääseda. No, ma usun, et tal on nagu väga ränk motivatsioon ka tegelikult seal nagu tõsiselt hästi teha, et mis on põhjooja lõpuni, on seal 6 mängu, kui ma eksi. Nüüd on jäänud 6, jah. Just, et üks asi, noh, et kas kuidagi klubi playoffi vedada või siis niimoodi lihtsalt ise nagu silma jääda, aga sul on põhimõtteliselt aega 6 mängu, et seda teha. Et see on tegelikult ju nii üürik aeg. On. Et nagu, noh, ütleme, ma küll ei tea Veidemann isiklikult, ega ei näe tema nagu pea sisse, aga noh, ta on jätunud ikkagi väga sellise kaaluka ja intelligentse inimese mulje, et noh, 100% kindel, et selle poisi sees hinges ja südames põleb selline väga ja väga ere motivatsioonileek ja noh, see on, ütleme, ainuõige ja ainult hea. Just, et tegelikult kui nüüd siin vaatasin klubi Facebooki küljel pärast mängu nii peatreener Lino Lardo kui ka meeskonna peamänetser on siit väikese kommentaari, siis mänetser ütles otse seal, et Veidemann oli lõpuks väga väsinud ja viimasel veerandil, nii kui tema teravust vähemaks jäi, siis ka seal enam rünnak ei toiminud, nii et sealt saab juba 1,2 välja lugeda ning põhimõtteliselt ka treeneri kommentaaris oli siis kirjas, et ta pidi teisel poolel vahepeal eestlasele puhkust andma, et mees oli läbi, et see näitab seda ikkagi, et noh, plus vaatame kas võib-olla seda, et ta 9 lauapalli võttis, eks ole, et noh, juuda oli seal ikka tõesti nii, et iga ruutmeetril oli olemas seal väljakul, nagu öeldakse, nii et sellest kõigest plus 22 viset, eks ole, mängust 7 vabaviset, 8 vigamist tema vastu, et noh, kõik need numbrid näitavad väga suurt aktiivsust. Ja 0 palli kaotus ka selle ajal. Ja 0 palli kaotus on ka. Mis on tegelikult, ma arvan, selline, et see on võib-olla kogu selle statistika. See on niisugune muljetavaldav number, aga noh, need suuremad arvud jälle, need näitavad tema seda väga suurt aktiivsust, nii et noh, selle plaanis on väga huvitav jälgida tema edasisi mänge. Noh, tuleb loota, et see kogaruseks ei muuta, et selle ereda leegiga võib natuke läbi ka põleda, aga loodame, et nii ei lähe. Ja noh, loodame, et kui see vigastatud ameeriklane Allen Ray ka või Ray Allen, nagu keegi ma kuskil nägin, et ütles, et kui, noh, väga huvitav saab olema näha, et mis siis juhtub, kui see mees tagasi tuleb, et mis moodi Lardo nagu otsustab, et kes mängida saab, et noh, kuna on ju seal Itaali esiliigas see reegel, et kahte legionäri võib mängul üles anda, et siis noh, see Stan Okoye, ma saan aru, et see on vist nii võna selline kindel mees, et on ju selline kus juures just ma vaatasin ka eilsed Udine ajalehed läbi ja seal oli kusagil ka selline spekulatsioon, et võibolla Stan Okoye on see tüüp hoopis, kes nüüd jäetakse eemale sellepärast, et noh, ta seal oma sellise keskmise statistika oli ära teinud, aga erilist muljet ei jätnud pühapäevates mängus, nii et selles plaanis, kui nüüd Veidemann tõesti selline äärmiselt aktiivne, agressiivne on ja Rei on teine selline punktitooja, et siis miks mitte ei või treener vaadata, et kõmm, paneb need 2 meest taha askeldama ja vaatab, mis välja tuleb. Nii et seal tõesti on igatugu huvitavad senaariume. Võimalik. Eks me saame varsti neid näha ka, et ameeriklane on meil varsti tervenemas. Ja. Nii, ja sel nädalal on nüüd siis Udinel kodune derbimäng Triestega, mõlemad siis asuvad seal Itaalia kirjade nurgas Sloveenia piiri lähedal. Muusas Itaalias on väga huvitav, et esiliigas ei ole mitte põhja- ja lõunadivisioon, mis nagu riigi kuju vaadates oleks loomulikum, aga on lääs ja ida.
vaata, siin on teisigi samasuguseid piklike riike, eks ole, Soome ja Rootsi ja Norra, kus noh, lääs ja ida oleks nagu selline ikka päris... Huumor kuubis. Jah, huumor, aga ju siis nendele soovid niimoodi. 16 meeskond ühes, 16 teised. Jääme siis ootama, mida Udine ja Veidemann sel nädalal suudavad ning eestlasi on veel välismaal mängimas. Kristjan Kangur samuti Itaalias, tema siis kõrgemas seltskonnas ja vahepeal hakkas tunduma küll, et Varese on täiesti välja langemiskursil, jäi seal juba viimast kohta jagama ja nii edasi. Kolm vooru tagasi, aga nüüd kolm viimast mäng on võidetud, nii et tundub, et täitsa hakkab tulema sealt juba midagi. Jaa, et eks ta vahest on veidi nagu seotud ka sellega, et nad jõulude ajal siin peatreenerit vahetsed, et äkki nüüd on selle uue lootsi, ütleme, skeem juba väga hästi paigas ja noh, kindlasti palju trenni ka tehtud enam ole neid eurosarja mänge ka, et mis siis neid nagu treeningpäevi vähemaks võtab. Et küllab ma arvan, see mängib vajast isegi kõige suuremat rolli selles. Minu jaoks on see Varese hooaeg olnud selline nii ja naa, et tavaliselt on kuidagi Kanguri ja selle Itaalia tegemistel rohkem silma peal hoitud, aga ma ei tea, kas kõik ajakirjanikud on need sillad nüüd põletanud või, aga et Kangurist ei ole nüüd nagu sellist põhjalikumat juttu ja intervjuud olnudki sellest hooajast, ei mäletagi, et tega täpselt ei teagi, kuidas tal seal läheb ja mis need seisud seal on, et võin võibolla endal siit ka tuhka pähe raputud, et pole uurinud, aga jah, vahepeal tundus tõesti, et neil see hooaeg on täitsa siis alla mäge läinud ja hüvasti selle asjaga on, aga on tore näha, et ikkagi on ennast kogutud ja ikkagi mingisugused mängud seal ikkagi ära võetakse ja meie mees läheb ka võibolla siis niimoodi järjest paremaks ja resultatiivsemaks, et siin mingi aeg olid päris hullud need statistilised numbrid, aga neid mänge kahjuks ja üle liia palju just tänavu näinud ei ole ja kuulnud ei ole nende kohta. Et jah, järgmisel hooajal näiteks Itaalia esiliigas Veidemann ja Vareset vastamisi näha ka. Üks variant oleks, aga mitte kõige lõbusam kindlasti ilmselt, et parema meelega näeks seda, kui Veidemann ja Kangur Itaalia kõrgliigas teineteise vastu madistama hakkaksid, et Veidemann sealt Udinest pääseks kuskile kõrgemasse seltskonda. Ning kui Kanguri tegemistest jah, kõige paremat ülevaadet ei ole, siis Sim-Sander Vene on selle aastal ka Tallinnas käinud ja ühisliiga on kindlasti siin Eesti huvilisel paremini silma ees, et nüüd nädalavahetus on nii siin Novgorod kaotas ka Frank Elegarile ja Krasnojarski ennist seile kodus 13 punktiga, noh, sealt enam nüüd play-off ideed küll väga ei paista, nii et kuidas tundub nüüd, kas väike pettumus selles mõttes, et siin nüüd seal niisniga ei ole võidulainele sattunud. Ütleme, et ikkagi kui hooaja alguse emotsioone võrrelda praegustega, siis need ootused olid kindlasti niisni suhtes kõrgemad, jah, et on ikkagi tuntud selline nimi ja korralik meeskond olnud, et on mänginud ikkagi suht alla arvestus terve see looja, välja arvutis Eurokapi esimene pool, kus neil hästi õnnestus, et õnneks on see, et Sim-Sander siin vahepeal langes küll pingil, aga nüüd on taas jälle seal põhitegijat hulgas, et tema saab vähemalt korralikud minutid kätte ja loodetavasti on Euroopas endale nime teinud vähemalt siis seal, et Eurokapis ja sealt kõrgemale, et võibolla siis ükskõik kas niisnis või kus edaspidi jätkab, et vähemalt mingisuguse kvaliteedi märgi on tal endale nüüd igaveseks külge saanud, kui nii saab öelda. 27 punkti on tõesti mehe selle hooaja rekord niisnis järgis, nii et on rünnaku poolel seda täiesti märke maha saanud ja ega ühisliiga tõepoolest, kui siin niisni nüüd oli mitu aastat selline top 5 hulgas või siis 6, et võis ju oodata, et ka sellu ajal nõnda juhtub, aga ikkagi see eelarve vähenemine ja noh, ei ole noor peatreener Artur Stahlbergs ikkagi saanud seda võistkonda seal jooksma piisavalt eelkõige kaitse osas just. Kui nüüd viimastes mängudes veel on siin ju te Andre Kein nüüd lahkus meeskonnast ja põhimängujuht Ivan Strebkov on päris palju vigastatud olnud, et noh, see on nagu rünnak ka selline ligadi logadi, nagu siin Simu isa Priit Venega rääkisin mõni päev tagasi, siis siis ta meenutas, et siin hakkab juba selle omaegse preenai hooaja poole minema, et seal kasutati teda aasta jooksul vastavalt vajadusele positsioonidele 1-5. Et siin kipub nüüd samamoodi sellepärast, et oli
oli mingis mängus juba näha, kuidas Siim tõi seal palli üle ja noh, tõepoolest, kui ikkagi sul see põhimängu juht ära kukub ja teine mees ka vahepeal tahab puhata, et siis keegi peab seal taga seda palli suunama, nii et oli ka meie mees seda selles rollis näha. Eks Nižni hooaja võib-olla kõige üllatavam aspekt ongi äkki olnud, noh, lisaks sellele, et tulemused on alla ootused olnud, et Stalberg siia mõni ametis on. Et noh, ütleme, kui see ühisliiga on läinud, Eurocup samamoodi, et noh, ütleme, sellist tunnet nagu ei tekinud ju põhimõtteliselt kordagi hooaja peale, et noh, nüüd hakkab tulema, et see meeskond oli pidevalt selline, ütleme, stabiilse kehv äkki, on selline normaalne fraas, et jah, vahepeal mängiti paremini, aga siis järgmine mäng oli jälle selline risti vastupidine, nii et, aga ei teagi, et noh, Stalbergis on tegelikult ju, noh, ütleme, selline võrdlemisi nagu tunnustatud treenerid, tegemis pole mingisuguse suvalise lätlasega kuskilt jekapilisest või urmalest võetud, et oh näe, mine nüüd sinna Venemaale ja näita meestele, mis tegema peab, et noh, tahaks nagu uskuda, et loodetavasti on tegu lihtsalt sellise, ütleme, noore peatreeneri, ütleme, kasvamise vitsadega põhimõtteliselt, et see aasta on selline karm olnud, aga järgmised tulevad on loodetavasti vähe paremat. Noh, siin on päris huvitav lükke ka klubi poolt, siin mõni päev tagasi toodi spordi direktoriks, ehk nii-öelda treenerite brigaadi juurde. Soran Lukic, kes töötas samas klubis aastatel 2008-2014, oli selle esimese tõusu autor, nii et see on ka selline päris huvitav ja ainult kus suures tänavushooaja lõpuni esialgu. Nii et ühtepidi see näitab kindlasti seda usaldamatust Stalbergsi vastu, teistpidi võib-olla seda, et noh, et Stalbergs... Aga see usalduskrediit nagu päris nullis ka jälle, et kui see oleks ütleme täiesti nagu otsakorral, siis ei oleks Stalbergs enam seal peatreeneri ametis. Jah. Et selles mõttes, noh, eks see Lukic nagu ongi, noh, ütleme, ma ei tea, selline annab head nõu loodetavasti ja Stalbergs, noh, ma usun, et ei ole selline suur regomaniak, et tema on nüüd, ütleme, treenerite, kes on rohkem selle korvpalli, noh, tippkorvpalli juures olnud, et võtab ikka nõu kuulda. Aga jah, paratamatu on see, et siin niis nii hooaeg ilmselt aprilli kuuga saab läbi siis, kui liiga lõpeb, nii et see vahe siin playoffi kohaga on nüüd just pärast kaotust ja nii seile liiga suur, muidu oleks üks võit ainult olnud. Aga sisuliselt oli nii-öelda kahe võidu mängu otsase konkurendiga. Jah, ja kui sa siin veel mainisid, et nagu ei olegi sellist tunnet olnud, et nüüd midagi tulema hakkaks sealt. Noh, tegelikult sügisel korra oli mõne üksiku mängu järel, aga täpselt nii, et järgmised mängud see jälle kõik kukkus maha, nii et, no, et nüüd nii, et tõesti hakkaks midagi kindlat tulema. Seda ei ole olnud kahjuks. Nii, aga tuleme nüüd kodule veel lähemale. Päris koju juba Eesti klubid jätkavad Balti liiga drooni püüdmist ja tegemist siis PC Kalev Cramo ja Tartu ülikooliga. Näed, ei tulegi Tartu rokke, noh. Pool aastat tagasi ikka tuli küll välja, aga noh, siin mõtted veel rokk, aga enam päris automaatselt välja ei ütle seda. Nii siis Eesti-Leedu duellid Balti liiga poolfinaalis. Läti klubid on seljatatud siin, neid ei ole enam ühtegi konkurentsis. Rokk siis, nii, just sõnasin ära, nagu näete. Rokk mängib siis täna kodus Pasvalise Pionas Vaikstesiga ja tere tulemast tagasi Tartusse Valdas Saabas ja Egidus Timšan. Meeskonnas on ka Vimanta Stiilis, kes küll viimastest mängudest pole kaasa löönud, nii et kas teda Tartus näeb või mitte, siis selgub õhtul kella 7 vaiku. Kuidas tundub? Mis on Tartu võimalused selles paaris? Tahaks öelda, et on head, aga ei julge öelda seda. Mina arvan, ma ütleks niimoodi, et kui võtta arvesse seda, mis moodi läks Krammul Paarundsiga, et ma arvan, et Paarunds nagu oma tasemelt, olles Paarundsit ise ka selle aastal paar korda näinud, et oma tasemelt on ta nendest nagu liiduklubidest ikkagist Krammi võrra kehvem, aga noh, me kõik teame, mis moodi Krammul seal kordusmängus läks, et kas vahepeal oli siis 22, eks ju, kaotusseisus, et nagu väga ja väga keeruline on, ma arvan, midagi nagu ennustada või mõelda, kuidas läheb selle pärast, et ma arvan, et kui nii Krammul kui ka Tartul, et kui neil on hea päev, noh, siis on, ütleme, selle Leedu satsi talistamine ei ole nagu suur probleem, aga kui on selline
normaalne või tavalisest nagu kehvem, siis ma ütlen, arvan küll, et favoriidid on pigem Leedu seitsed. Noh, Pasvalise meeskonnas ma arvan, et üks oluline teema ongi see, kuidas Šabasega hakkama saadakse, sellepärast tema on tolle meeskonna mootor seal korraliku statistikat viimates mängudest näidanud ja kuidas temaga hakkama saada, ma kujutan ette, et peaks nüüd Kirk Kullamäe ja Toomas Kandima küll väga hästi teada olema, mis on mehe tugevused ja nii edasi, et see on kindlasti üks plus startule, ma arvan. Aga samas on Patsaalise meeskond tõesti Leedu liigas täiesti korralike mänge teinud ka tugevate tipklubide vastu, nii et ka tegemist on kindlasti väga kvaliteetse meeskonnaga, nii et, ja nagu kulla, et raske, aga noh, kui meenutada nüüd seda, mis siin Kedain jäis meeskonnaga. Kodus miinus kaks, aga võõrsil tuldi korralikult välja kohe algudes ette ja hoiti seda mängu ära, nii et see annab lootust iseenesest. Ja kus juures ne vesis vastu see kodumäng oli veel hästi, et see miinus kaks oli, et seal ikkagi see esimene või isegi kolm erandaga oli suht õnnetuse mängupilt, et seal tundus, et hakkab see rong ära sõitma, et sellepärast me siin Hendriga karutasime, et see võõrsil võit tegelikult oli päris üllatav isegi, et ta nii suurelt tuli, et üldse tuli. Et see andis tegelikult positiivset nagu sellist nooti juurde küll, aga see, et vastastel nüüd Šabas on, siis ma arvan, et see nüüd võibolla Tartule nüüd ei tulegi kasuks nii palju võibolla, nagu sina Ville arvasid, et lihtne kodutööd teha, vaid ma arvan, et see Šabas on võibolla klassi võrra tugevam kui Mandel Toomas näiteks. Ma julgen pakkuda, et ma arvan, et sealt võibolla ongi see koht, kus kärisema võib hakata. Eks see Šabas on nüüd väga, väga emotsionaalne mängumees ja selline alati tuhki teis, et ma kujutan ette, et ütleme siis endise koduklubi vastu mängimine, et see annab talle ka ikkagist väga ja väga kõva sellise lisamotivatsiooni. Noh, ütleme nii, et siis tuleks see Šabase kõva emotsionaalsus tema kahjuks pöörata ala, näiteks Kristo Saage Robert Back või midagi taolis. Paned seal kergriisa alguses väljakule ja teatad talle, et nii, kõmm. Ker peaks rohkem juukseid kasvatama, sest Kristo Saage selles videos, nagu ta ise ka meil ütles, et see on paras väike karvapall ja täpselt nii oli, et seal ütleme nägu ja silmi ei näinud, seal oli rohkem pika juukseid ees. Aga igatahes oli Saage ülesanne tookord Mustamehe mängu isu nullida, nii et ega siin Tartastel on täpselt sama ülesanne. Ja ma arvan, et Kullamäe ja Kandima peaksid teadma ja mõningi mängija, et mis võib olla see asi, mis, noh, midagi peab ikkagi olema, mis Šabase mängu võtaks seal hoog maha natukene, nii et noh, muidu mängiks mees on kusagil Euroliigas, kui tal nõrkus ei oleks üldse. Absoluutselt. Ja noh, ütleme, et see, kui Tartu suudaksid selle Leedu satsi maha murda, siis ma ütleks isegi, et see päästaks neid ooja, et siia ma ei ole suutnud suurt millegagi nagu silma paista otseselt, aga ma arvan, et see isegi juba finaali pääsemine lunastaks selle, et neil on raske hooaeg olnud, aga midagi tuleks ikkagi ette näidata hooaja lõpus ja ma arvan, et see PPL-i finaal oleks selline päris normaalne tulemus. Ütleme nii, et see Nevesi see võit veel päris rahulda sind või? Ütleme nii, et oleks sealt ka tuppa tulnud, siis poleks üldse milleski rääkida. Siis oleks väga õnnet hooaeg vahetele, kas nad oleks ka nagu Eesti meistritiitli võitnud või mitte. Nii, ja teine paar siis PC Kalev Kraamo alustab neljapäeval matsi Prienaivit autasega ja Vitautase näol siis tegemist tundub, et suhteliselt Pasvalise Pienoga samal tasemel võistkonnaga enam vähem vist. Mis küll, jah. Et ma arvan, et Kraamo nagu seisust annab noh, kas päris hea pildi, aga sellise hea ettekujutus, ütleme niimoodi, tänane mäng siis ühisliigas. Et noh, jällegist nagu siin sellest paarundsi korduskohtumist mainitud sai, et no see oli jõudne. See tõesti jõudne. Jarmoga vaatasime seda ja no väga, väga raske oli vaadata, et ausõna, no. et kui Stendimo soktub 10 palli kaotust, jah, ma saan aru, et ta oli haige jalaga, aga see ei kõla nagu hea või õige vabandusena, et siis, noh, ma ei tea, nagu raske sellised Kraamo nagu šantse, ma arvan, öelda või jah, välja mõelda. Noh, Kalev Kraamol veel see teema ka, et kui siin nüüd eile Alar Varakuga rääkisin, siis polnud Vitalil juutat saanud mitu päeva trenni teha, sellepärast, et ta oli nüüd sellest paarantsiga peetud kordusmängus saanud kõva hoovi küünarnuki pihta ja see oli paista läinud, eile käis ta arsti juures, nii
et Varrak ütles, vaatame kõigepealt, mis arst ütleb, aga samas oli mees ise küll olnud täis tahtmist, et täna läheb igal juhul mängima nii, et teistpidi jällegi. Küsisin ka tema käest, et võib-olla tänane mäng ohverdada neljapäevasele, mis teoreetiliselt peaks tähtsam olema. Kus Balti liigas ikkagi on sul võimalus midagi näppude vahele saada, aga ühisliigas enam mitte. Et siis Varrak vastas, et jah, et ta saab mu küsimuse mõttest väga hästi aru, aga kui nüüd mängijad seisukohalt vaatab, siis mängijaid huvitab ka VTB ühisliiga väga. Et nad kõik tahavad mängida seal. Lüütatse eriti muidugi. Nii et sellest plaanis, noh, ongi niimoodi, et ega siin täna mingit ohverdamist ei tule, kes ikkagi vähegi mängida saab, see läheb väljakule ja loodame, et kõik jäävad terveks või siis vähemalt ei saa haigemaks võrreldes tänasega ja saab ka neljapäeval siis Balti liigas väljakule tulla, nii et kindlasti vähemalt üks on selge, et igav ei tohiks olla. Jah, ja võibolla see on hoopis hea märk, et mis sa just rääksid, et suhtumine paistab paigas olema, et kõik ikkagi tahavad nii nagu sokk mängis haige jalaga ja Lutits tahab ja et tihti peale korvpallis suur osa ongi just tahtmises kinni. Aga jah, peale seda Baronsi mängu ma arvan, et Varrak võtsi isegi paremini selle nii-öelda jõudud vahekorrad kokku nüüd poolfinaaliks, et kui ta ütles, et kuuega tagasi oleks veel nemad favoriid olnud, siis nüüd on seda pigem vastased, et ilmselt see nii on ka, et siin on see uus mees on nüüd meil juures ja oleneb nüüd selles, kuidas ta on sulandunud ja kuidas siin ikkagi, kes sinna rivi saadakse lõpuks ja mis konditsioonis just sellel neljapäeval ja siis korduskohtumises, et piisi asjad saavad otsustavaks, aga väikse favoriide koorma tuleb ikkagi vist leedukatele anda, aga kui kalevlased teevad oma hea mängu ära, siis ma arvan, et tegelikult me peaksime natukene paremad olema vist. Noh, Barentsi seeriab seal meenutades, siis noh, esimene mängus 100 punkti visati oli Veidemann veel olemas, kordusmängus 66 punkti enam ei olnud, nii et ka üks näitaja kindlasti. Üks rünnakud tuli kõvasti muuta ja Varrak ise tunnistas seda ka, et loodame, et nüüd päevad nädal või palju see mööda on läinud, et see on kasuks tulnud ja on need asjad paika saanud. Lutitši osalemine on ka muidugi järgmiselt tähtis, et tegemist on ikkagi terava korvi alle läbimurdega, keda, ütleme, ei ole kraamas peale tema enam. Peale, meil peale siis, ja veidema on. Jah, just, et peale nende meestiks lahkund on, et kui näiteks Lutitšit ei ole, siis ei oleks tähendab, et siis see rünnak, noh, ütleme, vaimusilmas näen, et on ikka väga, väga selline ümmargune ja mannetu ja võrdlemisi ühe ülpallinega võibolla. No vähemalt Martin Torbek peaks olema tervenenud, nii et aga tema küll siin päris no, Veidemanni asendaja ei ole. Jah, et Torbek on ka selline, tegelikult noh, kaitses nagu väga tubli poiss, et ma arvan, et kui lugeda näiteks basketis neid väiksid mänge ankeete, et kes on kas kõige mingi parem kaitsemine Eestis ja mis seal küsimus on olnud, siis üldiselt iga vastus on Martin Torbek, kes vähegi tema vastu mänginud on, et kaitses on ta nagu väga super luks enda, aga noh, rünnak on ikkagi see, kus ta paha tihti nagu anonüümseks jääb eriti just siis selline, noh, kas ühisliigas näiteks mängudes, et Eesti meistriliigas võite siin meil ala 20 punktised mänge teha küll, et on nagu ette küll tulnud ja võtab seal ette ka, aga sellistes, ütleme, tugevamate vastaste vastu, noh, jääb tihti peale selliseks. Noh, anonüümseks. Jah, kahjuks ta nüüd on siin trendi vist vähe teinud viimasel ajal, aga noh, Martin võiks ju meenutada seda mängu, mis ta Valgevene vastu tegi, 19 punkti Eesti koondisest ja oli täielik jokker tolles kohtumises, nii et ega nüüd tuleb Kalevjast samamoodi jalaku juhalt välja võtta. No just, ja eks ta on ju nagu väga vajalik mees ka tegelikult, et ütleme, seda meeskonna sügavus, ütleme, hilgavusest ei pahvata, et vahet ei ole isegi, et kui ta jah, ei ole väga palju trenni teinud, siis sellest olimata mina usun, et kindlasti see on Torbeks selline mees, kes võiks oma hea panuse ja suure panuse anda. Noh, see meenutab muidugi, et meeskonnas on ka Erik Keedust, kes kaasa nuuniksi vastu pani 7-3 kotti, nii et noh, tegelikult kui need praegu olemas olevad nupud nüüd vähegi töötavad, siis noh, minimaalne hulk on Varrakul olemas. Aga see on täpselt see teema, et kui keegi juhtub ära kukkuma, et siis ei ole väga asendust võtta enam. Ja noh, ja kui siin on, et kraama mäng, et noh, et sokku segab mingisugune jalavärk ja Lutitšil on see, kas oli Künarnuk ja Martin on alles tulnud just igastusest. No, et selles mõttes siis see nagu ära kukkumine on selles mõttes noh, natuke võibolla oodatavam, et mehed on ikkagist vähe nagu
vähe lapitud või siis lähevad väga väikse trenni pealt mängima , et siis noh , pahatihti lihtsalt võib juhtuda , et ei noh , ei ole midagi teha , et ei pruugi nagu selles mängus siis oma probleemide tõttu nagu nii hästi sees olla . ja mis ei ole , ütleme , ma arvan , nagu pahatihti ei ole nagu ka nende süü , et kui sul ikka kas küünarnukk niimoodi valutab , et sa normaalselt visata ei saa , no mis sa siis teed , küünarnukk ära ka ei võta . Noh , Ljudatil õnneks vähemalt siis mitte vihkekäe , vaid teise käega küünarnukiga tegemist . nii , aga nagu öeldud , vähemalt igav ei tohiks olla sel nädalal , siis täna mängib Tartu meeskond ja neljapäeval Kalev Cramo Balti liigat ning täna siis ka Kalev , nagu öeldud , ühisliigat ja võib veel siis märkida , et Kalev Cramo tänane ühisliiga mäng Saratoviga peetakse Rocca al Mare Suurhallis , aga neljapäevane Balti liiga kohtumine Brenai Vitautasega Audentese spordihoones . tähelepanu , valmis olla , Coolbet spordinurk . ning saate viimane osa jõuab kätte ja loomulikult on jäänud järele meie hea toetaja Coolbet.ee panustamisrubriik . Vaatame siis koefitsientidele otsa , mis siis sel nädalal meid ootab ja kelle poolt on siis mõtet panustada . ning võtame taas kord Euroliiga ette , sellepärast et seal taas tulemas täisvoor neljapäeval ja reedel ja alustame siis neljapäevaste mängudega , kui Istanbulis võtab Anadolu Efes vastu Tel Avivi Maccabi ning siin on Maccabil päris magus koefitsient 5,2 , Efesel 1,18 . Kuidas tundub , kas nüüd seal see 5,2 juba viitab sellele , et Maccabi võimalusi hinnatakse päris madalateks , aga kuidas teile tundub , on tõesti niimoodi ? kui vähegi üleliigset raha on , siis tasuks seal riskida küll , et mõlemad on ebastabiilsed suhteliselt ja ei saaks öelda nüüd , et Anadolu nii suur favoriit on , nagu Coolbet seda pakub , et sealt võib täitsa oma kopika teenida väikse riski korral . jaa , nõus , et see 5,2 tundub ikka väga aga üle pingutatud , et väärtust on selles panuses kindlasti ja ütleme , kes lihtsalt võib-olla Maccabi võidu peale julges , ma arvan , et igasugune handicap , mida Coolbet pakub , on ka kindlasti võimalik sinna kahe kanti umbes saada ja see noh , et handicap on 9,5 . no vot , noh , see tundub täitsa selline , ütleme , vähe kindlam juba . et kui on jah , nagu Jarmo ütles , et kui on vaba raha natukene , et siis pange sinna viie , et Maccabi võidu peale , aga kui vaba raha natuke vähem on , siis pange handicap'i peale , Maccabile siis . igatahes jah , võib meenutada , et Efes viimati jäi kodus 19 punktiga alla Bambergile , nii et seal seda ebastabiilsust jätkub ja Maccabi on näidanud , et on siin tõesti võitnud , kaotanud rohkem kui võitnud , aga neid võite võib igalt poolt välja hüpata , nii et miks mitte ka sel nädalal . ning järgmisena samal õhtul veidi hiljem mängivad Ateena Panathinaikos ja Madridi Real , kahtlemata tundub , et vooru üks magusamaid kohtumisi , Panathinaikose koefitsient 1,83 ja Realil 2,03 , nii et Coolbet hindab veidi kõrgemalt Panathinaikose , keda siis juhendab Barcelona endine peatreener Javier Pascal , kes kindlasti tunneb Reali läbi ja lõhki . jaa , minu arvates see on nagu kui jalgpallis kehtib niimoodi , et kui sul on võimalik panustada siis niimoodi , et võidukoefitsient on üle kahe , näiteks Barcelona , Real Madridi või Müncheni , Bayerni peale , et siis see on kindlasti selline panus , mille noh , põhimõtteliselt võiks juba vaikimisi nagu ära teha , et Real on ka ikka , ütleme , väga võimas sats , et võib-olla julgeks isegi nagu CSKA , et nad on samal nii-öelda favoriidi tasemel koos CSKA-ga , et Real ju põhijooja liider praegu on , et noh , ütleme , võit Panathinaikosele ei oleks täpselt mitte nagu imelik ja kui mõelda Panathinaikose viimase mängu peale , mis Schalgerise vastu oli , kus nad ütleme , tegid pikka aega ju nagu domineerisid , aga lõpuks ikka kaotasid , et siis miks mitte Reali peale panna ? võib-olla see tegur võib siin olla , et nüüd Real on edasipääsu kindlustanud ja Panathinaikos võitleb edasipääsu pärast , et äkki seal on nii , et ühel on kerge pingelangus ja teisel on vastupidi , et on vaja just rohkem pingutada , aga samas noh , eks see iga koht on seal , mida tipupoolajad on ka Realile tähtis , et vaevalt , et nad nüüd kaotama lähevad järgmise mängu . just , et need
põhivooja kohad ju määravad ka selle, kellega siis play-offis nagu vastamisi minnakse, et ja kuna CSKA näiteks ei ole ju realist väga kaugel, et siis ma arvan, et Pablo Lasso ikka ütleb oma meestele, et lähme täis koosseisuga ja paneme neile kreeklastele ära. Noh, Reali teades siis ega nad ei lähe ükskõik mis tabeli seisu juures, mitte kunagi mitte ühtegi mängu kaotama kindlasti, nii et ja noh, nende see koosseis on ka niivõrd ühtlane, et ükskõik, kelle sa seal väljakule paned, kõik on mängumehed. Nii et tõesti siis siin võib ka usu küsimus olla, kes kellest see rohkem usub või ka siin paate küsimus, kellel siin rohkem meedib Kreeka klubi, kellel siis paandama. Aga igataes koefitsiendid on suhteliselt võrdsed, nii et ei 1,83 ega 2,03 pole sugugi pahad valikud. Ning kolmandana võtame reedese mängu Kaasan Juuniks Kaunates Algiris ja siin on ka minu jaoks võib-olla natukene üllatavalt kerge soosik kodus mängib Uniks 1,80 ja Žalgirise koefitsient on 2,06. Et tegelikult siin Žalgirisel on veel täiesti reaalsed võimalused jõuda play-offi ja noh, meeskond on selgelt üks kõige suuremaid võitlejad Euroliigas, mida nüüd ka viimane mäng näitas siin Panathinaikose naikose vastu, kus võit välja tiriti lõpuks, et noh, siin ma küll täitsa 2,06 Žalgiris soovitan. Julges ka täitsa panna, et eriti kui mõeldi, et teagi nüüd, kas Uniksil Keith Langford ka mängib, aga viimased kohtumised on ta ju nii Euroliigas, kui siin ka näiteks ühisliigas Kalev Cramo vastu või vahel jätnud, et ütleme, ilma Langfordit on Uniks võrdlemise õnnetu meeskond ikkagist, et Joaquin Colom on küll tegelikult väga, väga fantastiline mängumees lausa ja suurepärane mängujuht, noh, imeline sööti, aga Langford on ikkagist see, kes ütleme, on Uniksi kindel liider ja kes on suuteline nagu seda meeskonda võiduni vedama. Jah, huvitav on see, kui siin Pashutin Tallinnas ütles, et noh, või andis mõista, et Langfordil on küllalt väike vigastus, et noh, igaks juhuks Tallinnas ei mängitanud seda, siis minule väga suure üllatusena ei mängitanud ta teda ka Barcelonas Euroliga mängul paar päeva hiljem, nii et see ikkagi annab, või vähemalt jätab mulje, et see vigastus ei ole sugugi nii väike ja et ka viimane Euroliga mäng, vabandust, ühisliga mäng nüüd kodus Peterburi Zeniidi vastu, mis kaotati 25 punktiga, et seal ka Langford üles ei olnud antud üldse, nii et ei ole sugugi välistatud, et aga Žalgirise vastu veel ei mängi. Jah, kindel manus Žalgiris, raudselt. Aga noh, ükskõik mängib ta või mitte, aga noh, Žalgiris on näidanud, et nad ikkagi Šarunas ja Sikjavitsus on minu meelest nagu meeskonna suutnud kaitses niimoodi mängima panna, et noh, ükskõik, kellele valmistatakse probleeme. Panathinaikos viimati ei saanud 60 punktigi täis, meenutan ja noh, ometi seal seda rünnakutalenti on olemas küll eesotas Nikola Atesega, nii et noh, päris palju selliseid plusse tundub Žalgirise poolt olevat. Nii, ja 3 euroliiga panustamissoovitus tehtud, aga lisan veel siia juurde, et kes nüüd täna kella poole 7 juba on saate ära kuulanud, siis on võimalik ka panustada loomulikult tänasele ühisliiga mängule Kalev Cramo ja Saratovi Aptadori vahel. Ning kes soovib 3,80 Kalev Cramo, kellel usku on, miks mitte. Ja handicap on 8,5, nii et kui keegi arvab, et siin Aptador võidab vähemalt 9 punktiga, siis on võimalik raha peaga kahekordselt tagasi teenida jällegi teistpidi võttes. Tähelepanu, valmis olla, Coolbet spordinurk. Sellega viies verandaeg hakkab täna lõpetama. Aitäh kuulamast, leiate meid ka SoundCloudist, iTunesist, Facebooki kodulehel ning loomulikult Õhtulehe veebis iga päev kõik värsked uued kuumad korvpalli uudised. Aitäh ja järgmisel nädalal järgmine viies verandaeg. Kuula meid igal teisipäeval Õhtulehest, SoundCloudist või iTunesist ning ära unusta meie podcasti tellimast.